M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chaulere cha Mbuye athu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu ndiponso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu. Zikhalenso ndi mzimu wanu. Tasonkhana tsiku la lero kuti choyambirira timuthokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo wa Mayi Margaret Musa amene tinali nawo kwa nthawi yayitali. Anachita zambiri m'moyo wawo. Kachiwiri, timpemphe Mulungu kuti alandire mzimu wawo, apulumutse mzimu wawo. Kachitatu, timpemphe Mulungu kuti nafenso amene tili moyo tikudziwa kuti tili pa ulendo opita kumene Mayi Margaret Musa anapita, tizikhala wokonzeka. Moyo wa Chikhristu uzikhala ngati zimene amachita mulimi. Mulimi wochenjera amayamba kukonzekera nyengo yolima isanakwane, mvula isanagwe. Mulimi wochenjera amayambiratu kukonzekera. Pano pa madera ena mvula yagwa, ochenjera ayamba kale kukonzekera, kuthira manyowa munda ndi zina zotero. Koma enafe ndiye kuti basi ngoti anthawi ikadalipo, ndiye kuti muyambo kumwa kachasu, mangokumwa jolo m'minzi umu taluwa kuti teno tikokonzekera. Ndiye tikozotangwanika, mvula yeniyeni yayamba, paliye chachachitapo, ndiye kuti tikonkhalika ngati anamwali wopusa. Pamwambo wa nsembe ino tiyeni tipemphe Mulungu kuti alandire mzimu wa Mayi Margaret Musa. Tivomere machimo athu ndi kuwalapa kuti tipereke nsembeyi moyenera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse kuti ndachimwa kwambiri poganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa, ndachimwa, ndachimwa kopambana. Nchifukwa chake ndikupempha Maria Virigo Wodala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Oyo yetu dilem direti isani. Tipemphere. Inu Mulungu, ndi mukhalidwe wanu kumachita chifundo ndi chisoni nthawi zonse, ife pano tikukumbukira ndi kupempherera mzimu wa mtumiki wanu Margaret Musa, mmene munaulamula kusiya dziko lapansi kuti musampereke m'manja mwa mdani uja kapenanso kuyiwala kwa nthawi zonse, koma kuti mulamule anjelo anu kumulandira ndi kumperekeza ku paradiso kwanu. Ndipo choncho iye amene adakhulupirira ndi kumvera inu sadzamva zowawa za ku jahena, koma alandiredi zosangalatsa za moyo osatha mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Ndowerenga mawuwa akupezeka pa 1 Yohane mutu wake wa 4 ndime ya 7 kulekera ndime ya 18. Inu okondedwa, tizikondana, pakuti chikondi nchochokera kwa Mulungu. Aliyense amene ali ndi chikondi ndi mwana wa Mulungu, ndipo amadziwa Mulungu. Koma munthu wopanda chikondi sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi chimene. Mulungu adaonetsa chikondi kwa ife motere: Iye nkukhala ndi mwana mmodzi yekha, koma adamtuma pa dziko lino lapansi kuti mwa iye tikhale ndi moyo. Chikondi chenicheni ndi ichi, chakuti sindife tidakonda Mulungu ayi, koma Mulungu ndiye adakonda ifeyo, natuma mwana wake kuti akhale nsembe yopepesera machimo athu. Inu okondedwa, ngati Mulungu adatikonda kwambiri chotere, ifenso tiyenera kumakondana. Palibe munthu amene adaona Mulungu, koma tikamakondana, Mulungu amakhala mwa ife, ndipo chikondi chake chafika pake penipeni mwa ife. Tikudziwa kuti timakhala mwa Mulungu, ndipo Iyenso amakhala mwa ife, chifukwa adatipatsa Mzimu wake Woyera. Ife taona ndipo tikuchita umboni kuti Atate adatuma mwana wake kuti adzakhale mpulumutsi wa anthu pa dziko lonse lapansi. Aliyense wovomereza kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa iye, ndipo iye amakhala mwa Mulungu. Motero ife timadziwa ndipo timakhulupirira ndithu kuti Mulungu amatikonda. Mulungu ndiye chikondi, ndipo munthu wokhala ndi moyo wachikondi amakhala mwa Mulungu, Mulungunso amakhala mwa iye. Pamene chikondi chafikira pake penipeni mwa ife, ndi apa pakuti moyo wathu pansi pano uli wonga moyo wa Khristu, kotero kuti tingathe kukhala olimba mtima pa tsiku la chiweruzo. Munthu amene ali ndi chikondi alibe mantha, pakuti chikondi changwiro chimatulutsira mantha kunja. Munthu akamachita mantha ndiye kuti akuopa chilango, ndipo chikondi sichidafike pake penipeni mwa iye. Mawu achauta. Tithokoze Mulungu. Atate, Mwana ndi Mzimu. Yesu apempherera onse odzamukhulupirira. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 17 ndime ya 20 kulekeza 21. Sindikupempherera iwo okhawa ayi, komanso amene adzandikhulupirira chifukwa cha mawu awo. Ndikuwapempherera kuti iwo onse akhale amodzi, monga inu Atate mumakhala mwa ine, ndipo ine ndimakhala mwa inu, iwonso akhale mwa ife. Motero anthu onse adzakhulupirira kuti mudandituma. Ulemerero omwewo umene mudandipatsa ndawapatsanso iwowa, akhale amodzi monga ife tili amodzi. Ine ndikhale mwa iwo, inu mwa ine, kuti akhale amodzi kwenikweni. Motero anthu onse adzazindikira kuti mudandituma ndinu, ndipo kuti mumawakonda monga momwe ine ndimawakondera. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tasonkhana pano kuti tikondwerere moyo wa Amayi Margaret Musa amene chaka chatha adatisiya. Ndikumbukira kuti tinasonkhananso malo omwe ano waperekeza, ndipo makamaka ndinafuna kuti tibwerere mbuyo pang'ono, makamaka kukumbukira zimene amayiwa adalankhula kwa mmodzi mwa ana awo asanachoke pansi pano, kuti chimenechi chikhale chipangano chosayiwalika, kapena titi testament imene ana ayigwiritse ntchito. Ndikumbukira kuti mmodzi mwa ana awo asanatisiye amayiwa anandifotokozera, maka kufotokoza chikhulupiriro chawo chimene anali nacho asanachoke pansi pano. Anandifotokozera kuti amayiwa anafuna kuti ndithu agone mwamtendere, ndipo anapempha kuti apemphere korona asanatisiye. Ndipo ananena tinaoneni Mariya katatu, ndipo anafotokoza mawu kuti monga ndachitiramu inunso ana muzichita chimodzimodzi. Ndipo anatisiya atapemphera korona, atapemphera Amayi Mariya, ndipo anagona mwamtendere. Ndikukhulupirira kuti anakakhala moyo lero lino amayiwa, mawu amene adakanenanso anakakhala omwewo, kuti mukuyenera kumapemphera, mukonde Amayi Mariya, mukonde muzikondana, mukhale banja logwirizana, komanso ochitira zinthu pamodzi monga ine ndakuwuzirani. Mawu a munthu wamkulu akamachoka pakati pathu, makamaka akamatisiya, timayenera kuwasunga, timayenera kuwagwiritsa ntchito, chifukwa ali ngati kalozera otithandiza pa moyo wathu ife amene titsale tikutsalafe. Ndipo zimene anasiya, uthenga umene anasiya ndikubwerezanso, ndi chipangano chosayiwalika kwa ana awo, ndipo zimenezi azisunge mpaka kufa. Kukonda kupemphera, kukonda Amayi Mariya, kugwirizana, kuchita zinthu ngati banja osagawikana. Sipalephera inde pakati pathu kusemphana zochita, koma atsogoze chikondi monga tamvera m'mawu oyamba aja. Ndipo zimangochitika pakati pathu kuti pamakhala kugawikana, mabanja mwathu kukhala kugawikana, kaya ndi mdziko kugawikana. Koma Mulungu pamene anatilenga anafuna kuti tikhale mchikondi chake, anafuna kuti tikhale amodzi monga iye anatilengera mu chifaniziro chake. Tamva mawu oyamba m'buku mu kalata ya Yohane Woyera akunena kuti inu okondeka abale anga muzikondana. Chikondi chimachokera kwa Mulungu, ndipo chikondi sichitha. Mukuyenera kumakondana, mukuyenera kumathandizana, ndipo chikondi sichingonena pakamwa chabe ayi, koma chizioneka mu ntchito zimene mmagwira, kuonetsana chifundo, kuyendera odwala, kaya kundende, kudyetsa njala, kuveka amaliseche, komanso kaya kuyika akufa ni ntchito inanso ya chikondi. Chikondi chizioneka mu zochita zathu ndipo chisangokhala chachiphamaso ayi. Ndipo mu uthenga wabwino tamva Ambuye Yesu akunena zokhazokhazo, makamaka akuwauza ophunzira ake asanachoke pansi pano, akuwapempherera kuti inu ana anga mukhale amodzi, mukhale ochita zinthu pamodzi, banja limodzi, musagawikane. Ndipo Ambuye Yesu ananena zimenezi asanachoke kukwera kupita kumwamba. Mawu omwewo ndi amenenso tikupitiriza kufotokozera maka kwa kubanja kuti akhale amodzi, ogwirizana, banja limodzi, lolunzana muchikondi, okhululukirana komanso othandizana mwachikondi mwa ubale. Ndipo zimenezi ndi zimene zimatiyika pamodzi ngati ife Akhristu. Chibale chathu ife Akhristu sikuti ndi chochokera ku mtundu umodzi, magazi amodzi, fuko limodzi ayi, koma chifukwa timakondana ngati Akhristu, timachita zinthu zimodzi ngati Akhristu. Choncho chibale chathu chimapambana cha kubanja kwathu, chifukwa ife tinayanjana kukhala Akhristu okhulupirira Yesu Khristu. Choncho tiyenera kutsata zimenezi zimene iye anatiphunzitsa. Ndipo makamaka pomaliza pali nkhani ya kholo lina limene linali kuchoka kumwalira, ndipo linayitana ana ake kuti abwere pamodzi. Ndipo atabwera anawawuza kuti mmodzi apite akathyole bango kudambo kuja abweretse. Nyamata uja anapita kukathyola bango kubweretsa kwa kholo lija lisanachoke. Ndiye anawuza kuti mutalithyolani bangoli, ndipo bango lija analithyola mosavutikira. Kenako anatumanso ana ena angapo kuti tapitani mukathyole bango lija, koma mumange mtolo ukhale umodzi. Ndipo anaja anapita kukathyola bango lija ndikumanga mtolo umodzi wa bango. Ndipo anawuza kuti monga munathyolera bango lija, tathyolanso mtolo wa bango umenewu. Ndiye monga tikudziwa siya pafupi kuthyola mtolo, analimbana nawo kuti athyole mtolo uja. Ndipo kholo lija linawuza kuti mawu anga ndi amenewa, kuti mukakhala dwakedwake kugawikana aliyense kumachita zake payekha nkwapafupi kuti mutayike, mugawikane, musalimbe ngati banja. Koma mukakhala pamodzi ngati mtolo wa bango umenewu, palibe chimene chidzakugwetseni ngati banja, komanso mudzachita zinthu molimba mtima chifukwa muli pamodzi. Mawu amenewa tifuna kupereka kwa kubanja kuti mukhale amodzi, mukhale ogwirizana. Ndipo pomaliza penipeni, monga amayi athu anali kukonda amayi Mariya mene anali kuchoka pansi pano, uno ndi mwezi wa korona wa amayi Mariya. Tipemphe amayi Mariya kuti awalandire ku paradizo amayi athu, ndipo akondwere nawo limodzi mparadizo. Ndipo monga anali kukonda kupemphera ku korona, tonse tsopano tinene tinoneni Mariya katatu. Tinoneni Mariya wachaulere chotsatsa, ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya imfa yathu. Tikoneni Mariya wachaulere chotsatsa, Ambuye ali nanu, ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya imfa yathu. Amen. Tikoneni Mariya wachaulere chotsatsa, Ambuye ali nanu, ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya imfa yathu. Amen. Tikoneni Mariya wachaulere chotsatsa, Ambuye ali nanu, ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya imfa yathu. Mzimu wa Amayi Margaret Musa uuse ndi mtendere. Amen. Ino ndi nthawi ya zopereka, ndiye tipemphe. Anzathu achipembedzo kuti mutitsogolere. Zikomo kwambiri akhwaya nyimbo. Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye ayilandire nsembe iyi m'manja mwanu, kuti titamande ndi kulemekeza dzina lanu, ndipo ikhale ya phindu kwa ife ndi mpingo wake woyera wonse. Ambuye, mverani mwachifundo mapemphero amene tikuchitira mzimu wa mtumiki wanu Margaret, wakumbukira tsiku limene adatisiya. Tikupereka nsembe ino yoyamika inu kuti mulandire mzimuwo mchikondwerero chosatha pamodzi ndi oyera anu onse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Kwezani mtima mwamba. Tayikweza kwa Ambuye. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Kofunika ndikoyenera. Zoonadi, kofunika ndikoyenera, ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Ngakhale kuti imfa ndi chilango cha machimo athu, komabe chifukwa cha chifundo ndi chaulere chanu, Khristu kudzera mkupambana kwake amatipulumutsa ku imfa ndipo amatiyitana ku moyo osatha. Choncho limodzi ndi amphamvu akumwamba timakupembedzani mosalekeza pansi pano, ndipo pamaso pa ukulu wanu tikuyimba mosalekeza kuti: Inoyeradi Ambuye, kasupe kokwera konse. Tapota nanu tsono tumizani Mzimu wanu Woyera kuti atsike ngati mame pa mphatso zathu zino ndi kuziyeretsa, kuti zisanduke thupi ndi magazi Ambuye athu Yesu Khristu. Pa nthawi imeneyi adaperekedwa mwaufulu wake, adavomera masautso ake, adatenga buledi nakuthokozani ndi kumnyema, nampereka kwa ophunzira ake nati: "Landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu." Ambuyanga, Ambuyanga, ndi Mulungu wanga, ndikupembedzani. Chimodzimodzi atatha kudya, adatenga chikho nakuthokozaninso ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati: "Landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a chipangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa chanu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire." Ambuyanga, Ambuyanga, ndi Mulungu wanga, ndikupembedzani. Tiyamika, Tiyamika imfa ya Ambuye, ndikuvomereza. Choncho Ambuye, ife pokumbukira kuuka kwake tikupereka kwa inu buledi wa moyo ndi chikho cha chipulumutso, ndipo tikukuthokozani kuti mudatiyesa woyenera kufika pamaso panu ndi kukutumikirani. Tikukupemphani modzichepetsa kuti polandira thupi ndi magazi a Khristu, Mzimu Woyera atisonkhanitse ndi kutisandutsa amodzi. Mukumbukire Ambuye mbumba yanu yobalalika pa dziko lonse lapansi, ndipo mufikitse chikondi chake pake penipeni, limodzi ndi Francisco Papa wathu, ndi George Archiepiscopi wathu, Vincent mthandizi wake, ndi ansembe onse. Mukumbukire mtumiki wanu Margaret Musa, amene mudamuyitana kusiya dziko lino lapansi ndi kubwera kwa inu. Tikupemphani kuti iye amene mudamfananitsa ndi mwana wanu mu imfa yake, mulole kuti adzafanefane nayenso nkuuka kwake kwa akufa. Mukumbukirenso abale athu ena amene adagona ali ndi chiyembekezo chakuuka kwa akufa, ndi onse omwe adamwalira mchifundo chanu, alandireni mkuwala kwa nkhope yanu. Tapota nanu mutichitirefe chifundo, kuti pamodzi ndi Frigo Mariya amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, ndiponso apostoli wodala, ndi oyera onse amene anakomera inu pansi pano pabwino ndi mibadwo, nafenso tikhale la kwa ndondomeko yosatha, ndikukuyamikani ndi kukutamandani kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu. Kudzera mwa iye, pamodzi naye, mwa iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Amen. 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 Monga momwe Mpulumutsi wathu adatilamulira, ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa Mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti, ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikukupatsani, musayang'ane machimo athu, koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Naka kankhosa ka Mulungu, nayu amene amachotsa machimo a dziko lapansi. Ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye, sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu amodzi okha, ndipo mzimu wanga udzachira. Ino ndi nthawi yolandira Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya. Ndiye tipempha okhawo amene akonzeka komanso amene ali ampingo wa Katolika. Tipemphere. Mambo wathu wachisoni, mudachirikiza nanu onse ofoka, muonetse mphamvu zanu pothandiza mtumiki wanu amene tikumpempherera lero, Margaret Musa, ndipo mwa chifundo chanu mulandire ku paradizo kwanu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wa mphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani ndi mtendere wa Ambuye. Misa yatha. Tithokoze Mulungu. Pamene tafika apa ndi pamapeto pa nsembe yathu ya misa, nsembe imene inapemphedwa ndi abanja kukumbukira Mayi Margaret Musa. Panopa tikulowa mchigawo cha chiwiri chimene ndi chigawo cha zolankhulalankhula. So zolankhulalankhula zathu ziyenda chonchi. Poyambirira penipeni amene atilankhule ndi amphakati wa St. Peters kumene Mayi Margaret Musa amasonkhana nawo ngati mphakati limana. Akachoka amenewo pabwera oyimirira ana. Akachoka oyimirira ana pabwera akubanja amene asankhidwa kuti alankhule malo mwa banja lonse kambali zonse ziwiri kwa Zilole ndi kuno kwa Gomani. Pamenepo ndikudziwa kuti mbali imeneyo akhalirana pansi zenda mwachoncho. Tikachoka pamenepo pabwera amfumu amudzi uno. Akachoka mfumu amudzi uno ndoti pabwera ankhosi Tiezulu amene tili nawo pompano kuti nawonso ayikepo mawu. Pamapeto penipeni ndoti atimalizire ndi ansembe athu. Choncho tiyena tisunge bata pamene onsewa azilankhula. Pali alendo ambiri amene mwabwera, tachiona chaulemu kwambiri kuti muli pakati pathu. Mene tafotokozera kale, nkhosi ili pompano, mafumu osiyanasiyana muli pompano, tikuti ulemu wanu. Komanso ndaona kuchipani kwabwera anthu ochuluka amene munaona kuti ayi Dr. John Paul ndi membala wathu sangakhale yekha, tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha chimenechi. Ndaonanso akuluakulu ma veteran ku chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Bambo Chezani alipo mpano, tikuti zikomo kwambiri. Ndaonanso former MP kuchokera kwa Mponda Honorable Kayo Zinchetera alipo mpano, zikomo kwambiri. Ndi ambiri amene tili pano, ena tachoka kuboma. Ndaonapo a Tamanda Revival Church alipo mpano, komanso a Chisomo Baptist alipo mpano, atsogoleri osiyanasiyana business tilipo mpano. Tinayerekeza kuti ndi mwambo wochepa ngati misa ya pamphakati, koma ndimene mwabwerera mwatipasa chilimbikiso, mwakomesa mwambo. Ndisachulutse zolankhula, koma ndapasire achiyamphakati kuti ambe kutilankhula. Zikomo kwambiri. Poyamba tiperekere mu kwa nsembe wathu komanso akubanja kuno kwa Musa, kwa Gomani ndi kwa Zilole. Tiperekese ulemu kwa tiye athu mafumu onse amene mwabwera pano, komanso atsogoleri anzanga ampingo wakatolika mipingo ina ngati mulipo pompano. Ine ndifuna nilankhule m'malo mwa mpingo wakatolika makamaka ku St. Peters kuno kuti Kondana Old Station kuzaliya kwa Zulukulutsi parish kuno, chifukwa cha kukumbukira tsiku limene anamwalira malemu Margaret Musa. Amayi amenewa anali munthu wolimbikira pa mpingo, kotero kuti kwa ine ndine mwana kwa iwowo, koma nthawi imene timatukira limodzi mu mpingo amatilimbikitsa. Timakumana pa nyumba pawo pomwepa apa ngati limana, timapeza iwowa atipatsa malo azakama mabwera kenaka kumapembedzera limodzi. Ndi chinthu chosowa munthu wamkulu kukhala pa mpingo mpaka kumwalira ali mu mpingo. Timangofuna kuti tilimbikitsane kwa ife wotsala, titengeko moyo wa Margaret Musa umene anali nawo. Anali munthu wodzipereka. Ngati zipani zimapita patsogolo, mmodzi mwa iwo anali amayi amenewa. Ngati mpingo upita patsogolo ku St. Peters kuno, mmodzi anali amayi amenewa. Kotero kuti tinyadire kuti wanatsogolako, komanso amva pa uthenga alina kuti anapembedza ana awo, tiye tipemphere, apemphera mapemphero kenaka kumamwalira. Chinthu chosowa kwambiri. Ine mwambiri ndilibe, ndingothokoza zikomo kwambiri. Poyambirira ndimafuna ndipereke ulemu kwa nsembe yathu. Bambo Mthana komanso Bambo Chikanya amene achokera ku Lilongwe koma abwera chifukwa kuti kuno ndi kumudzi kwawo. Ndipereke ulemu kwa makolo athu amene tinawonso pompano. Ndaona bambo athu Akabanga aliso pompano, Anjolomole ali pompano, ndi ena onse ndikupatseni ulemu wanu. Amfumu Azulu ndi mafumu ena onse mulandire ulemu, komanso anzathu achipani taona kuti mwatilondola kuti mukhale nafe, tipemphere limodzi, takumbukire mayi athuwa limodzi. Zikomo kwambiri. Komanso ma veterans kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party mulandire ulemu wanu. Abale ena nonse, komanso taona kuti kwabweranso alendo kuchokera ku mipingo yosiyanasiyana, Chisomo Baptist Church kuchokera ku Mchinji kuboma, komanso Tamanda Revival Church kuchokeranso ku Mchinji kuboma. Tikuthokozeni chifukwa chokhala nafe. Abale ena nonse ndikuti zikomo kwambiri. Ndayima pano m'malo mwa ana a Margaret. Ifeyo amayi athu timangoti Amalige, timasangalala kuwatchula kuti Amalige, iwonso limasangalatsa. Ife ngati ana tikukuthokozani kwambiri nonse amene mwabwera kudzapemphera nafe kuti takumbukire mayi athu amene anatisiya mwezi wa Okutobala ngati uno chaka chathachi. Mzimu wawo upitirire kuusa mu mtendere, tipitirire kuwapempherera. Chomwe tikuwakumbukira kwambiri mayi athu ndi kutiphunzitsa ife ana kupemphera komanso kukhala achikondi pakati pathu, ndipo tidzakumbukira chifukwa cha zinthu ziwiri zimenezi, chikondi komanso kupemphera. Pomaliza penipeni ndimafuna kuti ndafotokozere azibale anga onse, monga tamvera muulaliki muja kunena kuti tiyeni tizikhala anthu okondana, tisakhale anthu omasukana, tikhale amodzi. Tiyeni tipitirize kulemekeza akuluakulu monga mayi athu adatiphunzitsira. Ndikuthokozeni nonse ndipo ndikufunirani zabwino zonse. Ndinayiwalapo kuthokoza alendo amene achoka ku Lilongwe, pepani, Bambo Daniel Imfa ndi ena onse amene mwachokera ku Lilongwe, ndimafuna kuti ndikuthokozeni. Amene mwachoka ku nyumba yowulutsa mawu ku Mudzi Wathu Radio komanso Radio Ali Nafe, taona kuti muli pompano. Tsiku lija mdalinso nafe pompano, lero lino muli nafenso pompano. Ayi, ife tikuti zikomo. Tsiku la lero ife ndi chikondwerero, sitinabwere kudzalira iyayi, koma tabwera kudzakondwera kuti mayi wathu adapita mu mtendere ndipo ali ndi Ambuye. Tabwera ndithu kudzadya, tidyere limodzi, ngati pali kumwa timwere limodzi, pokumbukira zintchito zabwino za mayi athu. Zikomo kwambiri. Ulemu Khosi Jere muli nase pamene pano. Ulemu kwa Father Lu Chikanya, ulemu kwa Father Mthana amene ndinu wa parishino ya Ludzi, ulemunso kwa anzathu owulutsa mawu a Radio Alinafe, Mudzi Wathu, akuchipani, alendo onse. Ine ndikuyimbira banja. Ndife othokoza kwambiri kubwera kwanu, kwanakhala kuti inu simunabwere mwambowu sukanakhalapo iyayi, wakhalapo chonchi chifukwa cha inu. Choncho imvani kuchokera ku banja kuti tikukuthokozani kwambiri. Tithokozenso ana chifukwa chogwirana manja kuti zinthuzi zitheke. Chonde tiyeni tipitirize. Munthu amadziwika ndi zochita zake, choncho zochita zanu nzimene zapanga mwamboyu kuti ukongole. Ndi mawu amenewa ndibe zambiri zonena. Tikuthokozanso agulupa athu chifukwa chokhala nawo pamalo ano, komanso wina aliyense amene wabwera amve kuthokoza kwathu. Zikomo kwambiri. Poyambirira ndikuti ulemu asembe athu, ulemu kwa atiye Zulu amene muli nafe pompano, ulemu kwa senior group azulu ndi mafumu ena onse, ulemu kwa amayi ndi abambo. M'malo mwa afumu ine zokamba zambiri nilibe, nikuthokoza kwa abanja ndi ana amene mwatenga gawo powakumbukira mayi athu amene anatisiya. Izi ndi zosowa, choncho ena tonse tiye titengerepo phunziro, titengerepo chitsanzo, tizapempherera azibale athu amene anatisiya. Ndi mawu amenewo ndikuti zikomo. Ndineyo poyambira penipeni mpeke ulemu kwa asembe athu komanso agulupa athu, ulemu kwa anzathu a chipani, mwapadera makolo athu amene munatsala, bambo Musa, amene misozi yathu tikaona inuyo timatonthozedwa, mulandire ulemu wanu. Mwapadera amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Ndizoona mwene kuti atiye ayankhule lero, ndine munthu wolimba kuti ndikayankhule. Amagireti Musa ndi amayi anga. Masiku akumbuyo amayi ndi abambo munitsimikizira tili ana ang'onoang'ono timaopa maliro, koma lero timatha kuzindikira kuti munthu akabadwa amenera afe. Nithokoze chibanja azibale anga kuti mwakonza tsiku ili kuti tikakumbukire makolo athu anatisiya, ndi chinthu chosangalatsa kwambiri, komanso chatipatsa chilimbikitso china chake ifeyo ngati ana kuti ndikhale pa udindo. Amayi anga anali wam'modzi amene amalinimbikitsa kukhala pa udindo. Sinthu chophweka akuluakulu, potengana ndi udindo ndi msinkhu wanga ndi zinthu zosiyana, koma iwo amene akuti iyayi amayankhula chathu kuti mwanangu kolimba mtima, chifukwa cha mawu awo amanilimbitsa mtima. Langa ndi pempho pamene mzimu woyera ukutsikira khomo lino, satanaso amakhala patsogolo. Azibale anga, musalole kuti satana alowerere pamalo ano. Lolani kuti tiziyenda, tizikhala momwe tikukhaliramo, pamavuto pamtendere tiziyendera limodzi. Ndamva kale achimwene athu akuyankhula kuti ayi lero ndi tsiku la chisangalalo. Inetu nithokoze sendiyangoni tesalapo mwene lero tili nawo pepana asembe mngoni amayenera amweko. Lero ni tsiku losangalira makolo athu, tayenera kumwa ndipo mzimu kuti tiulalike angoni tiulalikira kulwalwa eti. Moti nimathokoza mpingo wathu wa Katolika chifukwa mangoti tizingomwa tisamaledzere. Ndimamera ndikuthokozeni, Ambuye akudalitseni zomwe kwambiri. Poyamba ulemu upite m'malo mwake poyambirira Father Louis Chikanya akubanja, Dr. John Paul komanso atiye Zulu amene mwachoka pano, alendo apanjira, akwaya, agulupa, abambo, amayi, anyamata ndi atsikana. Ine mawu anga si ambiri monga anena kale akubanja komanso atiye achoka pano. Lero si tsiku la chisoni, koma tikondwerera moyo wa amayi Margaret Musa. Ndipo mu mpingo wathu timalalika kuti pali mpingo umene uli pansi pano, ife amene tidakali pa njira tikuyenda, pali mpingo umene udafika kale ku paradiso, pali mpingo umene uli ku purgatorio. Choncho tikukhulupirira kuti amayi athu, amayi Musa Margaret, ali ku paradiso. Kumeneko ni nkhoswe yotipempherera ife amoyofe kuti tsiku lina tikakumane nawo. Ndiye monga tianena lero, tikondwere mwa Chikhristu, tidye timwe mwa Chikhristu mothokoza Mulungu pa zonse zimene amatichitira. Ndipo pamene tikubwerera pa njira, tiyende bwino, Mulungu atiteteze tikafikire konse kumene tachoka. Tithokoze a radio Dialinafe komanso mudzi wathu radio station amene atithandiza kuti mawu athu aveke patali. Sindikamba zambiri, malo mwa ansembe anzanga Bambo Louis komanso ansembe anzanga ku Ludzi Parish, tikufunireni tsiku labwino. Mwezi uno ndi mwezi sowana kubala, tiafunire zabwino makolo athu amene ali moyo, Mulungu apitirize kuwapatsa mphamvu, amene adatisiya mizimu yawo iwuseni mtendere. Yewo yewo. Apa ndiye pamapeto pa zolankhulalankhula. Ndithokoze mobwereza kwa tonse amene tinabwera kuti takomesa mwambo wa lero lino, umene ngati banja anangoyerekeza kuti ni nsembe ya misa ya mphakati kumphakati, koma tonse tabwera tikuti zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri.